Ketemu kembali dengan kami Aji Usodo, pengobatan alternatif dari Kang Alif Terapis. Kali ini kita mau berbagi tips untuk mengatasi batuk berlendir atau batuk basah. Memang macam-macam batuk, tapi mudah-mudahan dengan tip dari kami Alif Terapis, semoga bisa meredakan gejala-gejala atau batuk basah tersebut. Monggo, Pak. Selamat berjumpa kembali pada Aji Usodo Alif Terapis. Kami dari Aji Usodo akan memberikan tip kepada bapak-bapak, ibu semuanya, rekan-rekan kita. Semoga dengan tip ini yang kami bagikan adalah bagaimana tip menangani ketika kita, keluarga kita batuk yang sudah lama tidak sembuh-sembuh, dahak, bahkan susah untuk mengeluarkan dahak. Kami akan berbagi, memberikan tip bagaimana cara menanganinya. Titik itu adanya di titik lambung yang ada di kaki, letaknya di sini antara ruas di atas mata kaki, dua jari di atas mata kaki bagian luar, titiknya di sini. Kita bisa melakukan pemijatan buyar-buyar atau penguatan. Kita lakukan buyar-buyar pemijatan antara 30 sampai 40 kali, bisa juga langsung ke penguatan searah jarum jam. Dengan tip ini semoga dapat membantu proses meringankan batuk yang berlendir. Yang bisa juga dilakukan di titik organ yang letaknya di punggung adalah di titik KK 20 dan 21. Letaknya titiknya di sini. Kita bisa lakukan pemijatan di sini antara 30 sampai 40 kali. Kita bisa lakukan kiri kanan. Terus kita bisa tambah lagi satu titik di bawahnya, kita bisa lakukan pemijatan juga. Indikasinya untuk mengeluarkan dahak adalah di titik limpa. Semoga dengan tip ini dapat memberi efek ringan, memberi efek agak reda. Semoga dengan tip ini bisa Bapak Ibu praktekkan ketika mengalami dahak berlendir. Semoga dapat meredakan. Dari meredakan, lama-lama akan menjadi sembuh total. Dari kami Aji Usodo mengucapkan terima kasih. Selamat berjumpa kembali di season berikutnya. Ya. Terima kasih atas tip-tipnya. Semoga bermanfaat. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen-komennya. Syukur-syukur di-share ke teman-teman dan saudara-saudaranya. Begitu, terima kasih.